Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah, aziya 1 tarík Julai 2024, cómbaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí. Arkanor zobinor uore Rohingya Musolman baki asé dé ítarar perecani hána fina loi dabai ocúd loi. NUG-r hókumotor zimadar loiyóre Ostreliyar decór máze mocora decór dimokresir babote. Arkanor Aikkeb cóorot sóilfattar dam becá bicí uçá, decítar perecani. Bormar decór Chin Benor uttore asé dé éçe militari kaunsilor hámla, decítar moot. Hóboror tofsil. Arkanor Mondu cóorot asé dé Rohingya Musolman ókkol ehónor thaimor máze 10,000-or uore Rohingya ókkolóttun hána fina loiyóre becá bicí tokolifor sámna gorí aá foredde, enanoddó sáf faní nofadde, enanoddó bála torikar sáte dabai ocúd ó nofadde, ítalla buliyóre Rohingya Musolman ókkol Mondu cóorot asé dé ítara becá bicí perecanit asé dé, enanoddó górbari eri diyóre oinno zagar máze sára luwa foijjé dé, ítalla buliyóre Rohingya Musolman ókkolóttun ehónor thaimor máze becá bicí perecanir sámna gorí aá foredde, enanore Rohingya Christ Human Rights or torfóttun elan goríyóre aiccé dé yó asé. Endilla Arkanor Mondu ó Budirong elakar máze Mog bagi ókkolór torfóttun dó militari kaunsil loiyóre miliyóre becá bicí larái ókkol gorí aiyér dé, ibár máze Mondu dó Budirongor Rohingyar fara wagarar máze din bodin drum ókkol mari aiyér dé, ibár máze nahókkot Rohingya Musolman ókkol jan ókkol hári zargói dé dó, Rohingyar cisbis ókkol becá bicí luksan ói zargói dé, ítalla buliyóre Mondu cóorot asé dé Rohingya ókkol becá bicí perecanir sáte sámna gorí aiyér dé, enanore Rohingyar dhái ókkolór torfóttun elan goríyóre aiyér dé, enanoddó Arkanor zobinor uore hár gorí Rohingya ókkol becá bicí perecan asé dé, éçe bútore Rohingya Musolman ókkol Islam dórmore mani aiyé dé ítalla buliyóre din bodin naforoti mokoddó Borma ókkole Rohingya Musolmanor uore ocánti diyé dé gorí, yá yó ehónor thaimor máze Mondu Butirongot asé dé Rohingya ókkol hána fina, dabai ocúd, faní, sáf faní loiyóre dó elac loiyóre becá bicí tokolifor sámna goríyóre aiyér dé yó asé. Yián óiye dé Mondu Butirong riport. Ostreliyar zobinor uore Melbourne cóor hoiyó asé dé, enanor máze NUG-r hókumotor bidec wozir Daw Zin Mar Aung oddó endilla orottakar parliamentor NUG-r zimadar ókkol Ostreliyar zobinor uore sófor óiyoré mocora goríyoré aiccé dé, íbar máze Bormar decór máze bála torikar sáte dimokresi ói aibólla buliyóre Lu Akwanyir dui lombor zimadar loiyóre mocora goijjé dé dó, endilla Bormar máze bála torikar sáte ham gorí zaibolla buliyóre dó, decíte beggún loi miliyóre NUG-r torfóttun ham gorí zadde enanore Ostreliyar zobinor uore mocora goijjé dé éçe hoiyé dé enanoddó ehónor thaimor máze militari kaunsilor torfóttun Bormar decór máze becá bicí fitna fasad ókkol uçáiyóre aiyér dé ítalla buliyóre, ín zoldittú zoldi cántir torof loiyóre hól goríyoré NUG-re hókumot hísabe mani loi decór máze dimokresi aiyóre bála torikar sáte ham gorí zaibolla buliyóre Ostreliyar zobinor uore NUG-r zimadar oddó, UN-or zimadar oddó, Ostreliyar kessú zimadar ókkolór boitók íbar máze cámil óiyoré mocora goijjé dé yó asé. Yián óiye dé NUG riport. Arkanor zobinor uore militari kaunsilor torfóttun asé dé Aikkeb cóoror máze ehónor thaimor máze sóilfattar dam ókkol becá bicí tulí félaiyé dé, íbar máze ek bossá poósomu sóiloré 3,20,000 foijjonto besi aiyér dé, enanoddó ehónor thaimor máze asé dé sóil hádde endin 2 lákor uore sóil ókkol besi aiyér dé ítalla buliyóre Aikkeb cóorot asé dé decíta ókkolóttun din bodin moónga cis kini háa foredde dó, thiañ foicá nái dé ítara yó hái nofaredde ítalla buliyóre Aikkeb cóorot asé dé 10cánor uore farar manúic ókkolóttun becá bicí malfottor moónga kini háa foredde enanore perecanir sáte DMG máze hoiyé dé enanoddó Arkanor zobinor uore militari kaunsil loiyóre dó Mog bagi ókkol loiyóre yó larái gorí aiyér dé, ibár máze cisbis ókkolór dam ókkol tulí féladde ítalla buliyóre decítta ókkol hána fina loiyóre becá bicí perecani ói aiyér dé dó, sóilfattar dam tuillé dé tuillé háibar fanir dam foijjonto becá bicí tulí félaiyé dé dó, endilla becá bicí hádde cis ókkolór dam ókkoló becá bicí tulí aiccé dé ítalla buliyóre Aikkebot asé dé manúic ókkolóttun becá beca beci perecanir sáte samna gorí aá foredde ennánoddo hás gorí Rohingya musolman ókkol aikkafot asé dé ítarattún beca beci perecani gorí aá foredde. Éçe bútore Rohingya ókkolottún honó hassamo nái, mas maitte zai nofaré, endilla thessi ókkolo mari nofaré dé ítalla bóliyore ehónor thaimor mazé Arkanor Aikkaf cóorot asé dé Rohingya ókkol beca beci perecanir sáte mukabela goríyore aiyér dé yó asé. Yián óiye dé DMG report. Bormar decór Chin Penor uttore asé dé endilla TNLA do military council loiyóre beca beci larái ói aiccé dé íbar mazé military councilor torfóttun jet plane loiyóre bumbari goijjé dé íbat boro hátiyar maronor zoriya Chin Penor mazé decítta 20 zonor uore moot óiye dé enánore TNLA torfóttun elan goríyore aiccé dé yó asé. Endilla Junor 25 tarikor hálotor mazé 1027 loiyóre TNLA torfóttun bumbari goríyore 4 din foijjonto goijjé dé íbar mazé military councilor torfóttuno goijjé dé íbar mazé decítta 20 zonor moot óiyore 25 zonor uore decítta gáil óiye dé enánore bagir dái TNLA torfóttun elan goríyore aiccé dé yó asé. Endilla Borma agagura mazé military councilor torfóttun jet plane loiyóre beca beci hámela ókkolo gorí aiyér dé enánore TNLA torfóttun elan gorí aiyér dé enánoddo Choming cóor dé enánor nemere asé dé entún boro hátiyar maijjé dé íbar mazé yó decítta ókkol moijjé dé dó decíttar górbari yó beca beci luksan ói giyé dé yó asé. Yián óiye dé TNLA report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.